Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi lawan ulun Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Apa habar pian hari ini? Wan keluarga pian, kayapa habar hari ini? Mudah-mudahan selalu sehat, selalu diberikan rezeki yang banyak, dilancarkan segala urusan, dikabulkan segala hajat kita seberataan. Hajat pian apapun itu yang baik-baiknya, insya Allah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Hari ini ulun handak membawai pian bejalanan virtual ke kampung nang ada di pinggir banyu alias di pinggir Sungai Martapura, yakni Kampung Sungai Jingah. Di mana Kampung Sungai Jingah ini sangat-sangat ikonik sekali, yang merupakan adalah kampung lama yang ada di Kota Banjarmasin, kotanya kita semuaan. Oleh karena itu, ulun bawai pian ke sini supaya pian bisa bernostalgia, bisa tahu nang balum tahu ya lo, lawan nang sudah tahu bisa pulang balilihat ya lo. Siapa tahu semalam nang tatinggal, nang handak nukar sasirangan kada ingat di mana jah jalannya. Nah, ulun padahakan nih jalannya, ya ini di Jalan Sungai Jingah nih. Ini kampung sasirangan asli. Di mana di sini banyak pengrajinnya langsung meolah nang di pinggir-pinggir jalan tuh nah. Kanan kiri beulah sasirangan haja, mulai maikat, mulai mewarna, sampai mendadai, menjamur, mangaringakannya. Nah, ada di sini. Nah, ini kita jalan tadi lah buhannya lah, mulai jembatan yang ada di higa Pasar Lama tuh nah. Habis itu terlalui Masjid Jami Sungai Jingah, habis itu kita lurus aja, ada pertigaan, jangan belok kiri kena ke Sultan Adam. Kita ambil lurus aja. Nah, di situ pas jalannya. Ini gin sudah jalan Sungai Jingah jua kita nih masuknya. Tapi kita jangan belok ke kiri kayak Sultan Adam lah, tapi kita lurus saja. Jadi kena ada terlalui situ makam Surgi Mufti, habis itu ada wadah kuliner bahari yang sangat terkenal, yaitu soto Yani Yani. Nah, ulun gin lagi halus tuh, sampai ulun ganal nih kada suah makan soto Yani Yani tuh. Kenapa kahan? Saking kada tahunya, padahal terkenal banar tapi kada suah. Handak tadi tuh lalu hari ini nah melihati, amunnya buka gas singgah, amunnya kada berarti lanjut jalan ja ulun ya lah. Nah, sekalian ulun maulah video, sekalian bejalanan jua ke kampung sini. Lawan hari ini kita uji nyali sedikit. Kita di jalan yang di pinggir sungainya tuh, nah, nang jalannya tuh paling sameter labih-labih saku ah. Bilanya terlalu ke kiri tacabur, terlalu kanan tacabur, bilanya basilisihan bagamatan masing-masing bilanya bakandaraan. Nah, situ pang di subarang itu ada Kampung Hijau dan Kampung Biru. Nah, karena kita bejalanan jua ke situ wisata Kampung Hijau tuh. Tapi kita ke sini dulu, ke Sungai Jingah dulu yang paling mantap sudah bejalanannya. Nah, ini kita belok kiri lah. Nah, tuh Sungai Martapura tuh ya lebar lah. Lawan dalam-dalam nih saku nih. Kada pang nang suah maukur kira-kira lagi. Tapi pelihat ulun dalam pang nih, pas banar pas takana banyu pasang lalu dalam. Nah lah, ulun sampai sini dulu mangawani pian, habis itu kita sambil bersama-sama menonton. Nah nih, sebelah kiri nih nah makam Surgi Mufti. Banyak nih buhannya yang jarah nih, cuman ulun nih kan kebujuran kameranya pas ulun baandak di awak, jadi kada ke kanan ke kiri. Nah itu, kena pas di pinggir sungai aja ulun andak di kanan kiri yang kawa memandang kanan kiri. Di jalan ini biar stabil aja, jadi ulun tempel aja kameranya di awak. Aja lah, kita tonton bersamaan lah. Oh ih, ulun madahi dahulu lagi nah. Nang balum mensubscribe channel ulun nih, boleh sekarang mensubscribe, men-like, lawan men-share ke wadah kekawalan kita, orang-orang Banjar nang ada di luar kota sana, nang ada begana dimanapun mereka berada ya lo, biar tahu kampung, keadaan kampung wahini, ampun kampung kita kayak apa kayak itu nah. Nah, nang buat nang sudah mensubscribe, ulun mengucapkan terima kasih banyak. Minta rela, minta halal pian sudah support channel ulun nih. Mudah-mudahan berkah aja videonya lah. Ayo kita lanjutkan perjalanannya. Selamat menyaksikan. Nah, kita sudah memasuki nih di lingkungan Kampung Sasirangan yang ada di Sungai Jingah. Nah, di sini banyak yang mulai berjualan sasirangan. Nah, ini tutup buhannya nah. Soto yani-yaninya tutup. Jadi ulun belarut aja lah. Belarut di kartak kada, di banyu kada. Nah, itu. Nah, di sini kita nih parak sudah nih lawan buhan nang bejual sasirangan, banyak di sini. Kada hanya bejual, tapi di sini buhannya maulah. Nah, maulah kain sasirangan khas Kalimantan Selatan. Sasirangan itu, amun ada penonton ulun nang kada tahu, yaitu kain batiknya Kalimantan Selatan atau Banjarmasin. Nah, sama tuh kalau nya batik ke Solo jar, batik Pekalongan jar, itu ada ciri-ciri khasnya lo. Nah, tapi kalau di Kalimantan Selatan ini ngarannya kain sasirangan. Yang mana kain sasirangan ini adalah kain yang dibikin orang-orang Banjarmasin atau Kalimantan Selatan yang penuh dengan warna, warna yang mencolok atau warna-warna jar orang kita tuh menyarak, menyala ya. Nah, itu warna-warna yang berani, yang bagaimana kalau orang melihat itu kayaknya belain tuh pang sudah sasirangan tuh, warnanya berani banar. Nah, itu macam-macam, apa jar orang tuh motifnya tuh, mulai gigi haruan kah, apa-apakah, han ulun kada tapi paham jua pang sasirangan ini ngarannya. Cuman kayak itu pang motif-motifnya nih banyak. Yang mana kain sasirangan atau baju sasirangan ini sering digunakan oleh para pejabat-pejabat daerah kita nih nah, baik itu guru, pegawai negeri, ataupun anggota dewan. Nah, itu. Nah, itu nah. Nah, kita masuk sudah ke kampung sasirangannya. Nang tadi di muharanya aja ada nang bejualan jua. Nah, kalau ini sudah nih ke pengrajinnya. Nah, jadi kanan kirinya nih buhannya lah. Itu ahlinya aja lagi nih. Ahlinya aja. Pengrajin. Kayak ahli apa? Ahli pedang aja lagi. Ih. Nah, ini pengrajin ini kanan kiri nah, pengrajin ada yang di buhan sini, ada yang maulah motif, ada nang mencулupnya di sini, ada menjamur atau mendadainya atau mengeringkannya. Nah, di sini. Nah, paman manis banar senyumnya. Terima kasih paman. Ulun umpat lalu lah, ulun maulahakan konten nah, video Kampung Sungai Jingah sagan kakawalan kita yang ada di luar Banjarmasin atau yang ada di dalam Banjarmasin tapi kada sawat atau kada kaubaran ke sini. Jadi ulun bawa bu piano apa ngarannya nih, ulun bawa atau ulun ulahakan videonya. Nah, ini ulun singgah nih di batas antara keratak, jar orang tuh keratak kah kertak, nah lawan tena titian nang besemen tuh nah, nang jar ulun tadi adu nyali. Nah, yang di sebelah kanan nih galeri sasirangan yang andakannya di atas sungai, kekanakan bermainan. Nah, buhannya amun ke situ amun wani jua bakunyung buhannya kawa aja. Yang di sebelah sungai, di atas Sungai Martapura nih. Nah, kekanakan aja wani sini nah besepedaan, masa ulun kada wani, dalam hati ulun ya lah, cucubaan ai pang. Tapi di belakang ulun nih ada bini ulun, anak ulun nih si Patih lawan mamanya nah, umpat tukang kamera, tukang keker kah jar urang. Nah, anak ulun ini anak perjalanan tarus, makanya am gara-gara inya nih am ulun jadi beulah konten video nih. Ya kata ulun kada me-YouTube, me-YouTube kada, oleh anak ulun bejalanan tarus. Daripada bejalanan tarus, ulun jaka kita beulah video ha. Nah, uma ai gadis-gadis nah. Ya Allah, betimbai nyamannya, orang bisa bakunyung lah. Nah, buhannya pian bisa bakunyung, amun ulun alhamdulillah bisa, bini ulun kada bisa. Handak menaik kelotok nang sisir sungai aja kada waninya, aman ja lah jahan. Amun ulun bisa aja pang bahari sekolah tuh, wahini kada tahu lagi, kada suah lagi bakunyung. Nah, ini di atas sungai. Nah, ini jalan uji nyali buhannya nah, jalannya semeter labih nah. Bila kita lalu ke pinggir tuh pang kekanakan dulu. Nah, ini kendaraan banyak di pinggir sini nah. Nah, belum lagi basasilihan, nah, basasilihan ada. Nah, ada nini. Nah, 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 nah. Sesalah jajak lah tecabur. Nah, di warung Acil Yat Santai. Cil, umpat lalu ulun lah. Iya, terima kasih Cil. Nah, sempit nah, ada warung pulang buhannya ya, raminya lah. Ini ulun ingat nang kaini nah, ulun rasa ingat ulun bahari mandian melihat banyu pasang nih. Ini pang warga Banjar asli tuh di pinggir sungai, baik itu Sungai Martapura dan Sungai Barito. Nah, Sungai Kuin kah jua, kan banyak aja di Alalak situ kah. Nah, ada yang di sini. Nah, nah, basalisihan pulang ulun lawan gadis nah. Han, paksa begana dulu. Kada kawa ini, bahaya. Nah, di situ sebarang tuh kita ke Kampung Hijau lah. Ah, ulun kena kasih tujuan. Tenang aja pian. Ulun bawa pian, pokoknya uji nyali jua di situ. Nah, abah lan anaknya di jukung. Nah, noh. Umalah raminya. Ayo halah, ulun handak menonton jua nah. Asa kayak apa semalam. Nah, tapi ini ulun belok pang habis ini nih nah. Kada sampai ke apa, Museum Osaka kada, ulun sampai sini aja. Ulun sampai tambus ke Jalan Jari Saleh nang kebun binatang tuh nah. Nah, ini jadi sini tambusannya ulun turun pas di dermaga nih belok kiri. Amun tarus sana sampai Museum Osaka, Jembatan Benua Anyar tuh. Nah, ulun kada ke situ lah, ulun sini aja. Nah, sampai Sungai Jingah. Ayo ha lah kita tonton lagi. Ya, sekalian aja ulun mohon diri. Terima kasih pian sudah menonton video ulun, nang kada skip-skip, terima kasih banyak. Nang skip-skip kada apa-apa. Kalau pina handak lakas jua kalau han, inggih. Sebelumnya ulun mengucapkan minta rela, minta halal, minta redo. Mudah-mudahan video ulun bermanfaat sagan buhan pian seberataan. Mudah-mudahan kita disehatakan badan, dilancarkan rezeki, dimurahkan segala urusan, dan dikabulkan segala hajat kita. Amin, amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.